Эдик немає? Ні, я все переходила. А мені здалося, що це я. І мамі. Нет, это Витебск. А? Это Витебск. Ну, А я чакаю, пакуль ровар запаркуецца. Пахвалёны Езус Хрыстус. Сардэчна вітаю раваровую пілігрымку з Мінска. Хай добры Бог благаславіць. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Калі ласка, запрашаю. Маці чакае. Пойдем полазим, там свои. Да.